El sonido es tan extraño que ni los científicos han podido explicar de qué se trata. El sonido puede variar, pero en la mayoría de los casos se escuchan sonidos huecos o sonidos parecidos al de una trompeta. Existen muchas teorías sobre el origen del sonido, desde señales de un apocalipsis cercano hasta algún tipo de comunicación